Ikumaq. Tassa unammisut tulliit aallartinnissaat utaqqivagut. Maannakkullu saaqqusersorlutik unammisoqartussaavoq, unammisussillu aajuku takusinnaavagut. Ikissallutik piareersartut ilaalu aamma avalareernikuupput. Suli taakku kingulliit iligiiaarlutik kinngusaqattaartut pinerini ilai aqqareerlutik aamma piareeqqasut takunikuusakka nueqqipput. Soorlu avungangaatsiaq ingerlalaarsimannguatsiarlutik. Immaqa kissasserujoorlutik paarujoorsimapput ikungannguaq. Tassa aatsaannguaq immaqa tusaalaarsimassuaatigut maanga iseriartornitsinni Maligiaq nassuiaakkaanga. Maannakkunngooq periartarneq. Siornatigut aappassaaneerlugu misileeqqissinnaasarnikuusimasut maannakkut ataasiaannarlutik periarsinnaapput kisiannili naligiissimagaangamik. Taakku naligiittut periaqqissinnaasarnissaat takorloorsinnaavara. Naqqilaassavakkit immaqa. Siornatigut marloriarlutik periarsinnaasarami. Taava una soorlu assersuutigalugu 10 meteri, 9 meterilu naakkiarsimaguni tassa katinnerani 19 meteri. Taamatut katillugit periartarnikuupput kisianni massakkut ataasiaannaq naakkiarunik tassa taanna naakkiarneq ataaseq metererisartik. Metererissavaat tassa. Taama toraajuneqqusaannermi. Tassa nakerneqqusaannermi. Aamma ataasiaannaq. Siornatigut aamma marloriartarnikuugaluartut. Assut qeqqata tungaa pointikkaanerpaasarput massakkut qeqqata tungaa 100. Taava 25 centimeterikkaarlutik ingerlasarput 25-millu. Pointi milliartuaartarlutik eqqoriagaq apeqqutaalluni. Tassa qeqqaniittoq assersuutigineqartarpoq puisip niaquatut angitigisoq. Tassa uanngaanniit takusinnaavara tungujuusattunnguamik qalipaateqarpoq. Suu, ringinnguuvoq una ammalortoq. Ikitsoriaannarlugu tassa unammisuni ikineqarnikuuvoq qeqqaqqissaanut. Utaqqinitsinni uanga atit tusaqqaarakku tassa qajartornermut tunngasumik eqqartorneqartut tusaqqaarnikuuara taakku saniatigut soorlu qajartortut aamma takusaqattaartarnikuullugu. Immaqa unamminngikkaluarluni qajartoruusaarluni misilikkaluarnikuuiuk? Aap, tassa ataasiarnanga puisinniarnikuuvunga. Misilinnikuuara. Aallaallugu, naalilluguunngitsoq. Puisinniartarpoq. Qanoq ippa? Ajunngilaq, kaleqqaarama oqimaannaarnikuuara kalitara assut kinersarlunga aamma takorloorsinnaavara siuligut ukua qilalukkanik puisinillu arlalinnik kalittartut tassa nukittusimassusii. Tassa ilisimatinneqarpugut maannakkut periartussat. Siullermik nalunaaqqaarami ukiut aalajangersimasut taagaluaramik maannakkut ataatsikkoortillugit pinialerpasippaat ukiut qatigiit arlariit ataatsikkut. Aap. Immaqa tassa imatut naluara paasineqarsinnaanersoq piareersimasut siulliutillugit naakkiartiinnarlugit. Naluara taama paasineqassanersoq akuleriinnik eqqaaneqariarmat. Nalunarumaanngilarmi dommereqarfimminngaanniit ilisimatinneqassagunarsivugut. Aakanna sungiusarluni naakkiaqattaarpoq. Kialerpoq. Nå, 8 meter sinnilaarlugu. Naluara aallartereernersut kisianni. Aa, torrallaasoreeruna. Unamminngilarooq. Aakanna Johanne Jusorivara, Johanne P. Tobiassen. Aa, ilisarsisalernikuuvutit. Nujaatigut Johanne ilisarnarami. Immaqa aamma Nuummi ulluinnarni ilaatigut aamma takusarnerani soorlu niuerniartilluta taanna aamma ilisarnartorujussuugami. Uku ilai aatsaat kiinarsigakkit. Unammisaqattaaraangat TV-kkut aallakaatinneqartillutik isiginnaarneranni takullatsiaannartarakkit. Taava inuttai immaqa takuvinnikuunnginnakkit ilisariniarnalaartarput. Kisianni aamma periariaasii immaqa arlaatigut aamma ilisarnarsiartorput. Aamma, tassa ullut tulleriit isiginnaartarnerani atit takusatillu ilisarisalernikuuvutit malunnarpoq. Countererput iluaallak qanngulukkunnaartunik kinnigut tamaasa qannguluttaraluarami. Tassa siullermik nikuinnaveersaassutigisaarakku. Qanormaa, qiiaqqajaalerluni nikuilaaginnarluni iluanni iluaqutaasarami. Joo. Aamma ippassuullu takigami issiakatannarsisarlunilu. Pileraluarami. Oqarpungami qajartorlungaluunniit taama issiakatatsiginiarpunga. Ila romaskiinanik aamma soorlu minutsit iluanni takkajaarsuarmi qanormaa romaskiinarlutik meterpassuarnik angusaqarsinnaasimassapput uku qajartortartut. Qajaq Nuuk peqarpoq sungiusaatitut. Naluara suli atortarneraat, atortarsimassavaat. Ukiuunerani soorlu qajartorfissaajunnaaraangat nillerpallaalerluni. Taakku tassa sungiusaatit pitsassuugami. Tassa soorunami qajartornermut sanilliussinnaanngikkaluarpoq periusai. Kisianni uanga nuannarisara romaskiinarlugu. Malia qaannami sukkasoorsuugaluartut. Eqqaamanngilakka minutsit qanoq inissisimasarnersoq. Kisianni tassa 5 kilometer, 10 kilometer iluanni ima siunniuttaartarnikuuakka. Tassani qanormaa. Uuttuutaat 5000-imik allaqqasut 10.000-iluunniit anguniarsarisarpakka. Meterikkaarlugit taakku allattoqqasaramik. Avalakaasut amerliartoraluarput. Kisianni suli ilisimatinneqanngilagut qaqugu aallartissanersut. Ikunga paasinialaarsinnaavunga. Aa, paasinialaarniaruk uanga aamma paasilluarnerussavarput. Uanga tamaani misigisakka nassuiarusaassagut tassa immaqa periaqattaarput aallartinnginnerminni. Tassanilu kissasseq Roosaarlutik ilatik immaqa aamma piareernissaat utaqqillugu piareersarujoorput. Uanilu sillimasut angallat aamma umiatsiaara takuneqarsinnaavoq. Ullumikkut unammisussatut ukiuqatigiiaat immaqa uani taagorsinnaavakka. Saaqqusersorneq ingerlanneqarnerani arnat angutit 18-ini 19-ini ukiullit peqataassapput. Arnat 20-niit qummut ukiullit aamma peqataassapput. Angutit 20-niit qummut ukiullit peqataassapput. Taava Paaraarsummi aamma saaqqusersorluni ingerlasoqarpaluppoq. Inuusuttut 15-ini 17-ini ukiullit peqataassapput aammalu meeqqat Paaraarsummi 10-niit 12-inik ukiullit 13-ini 14-ini ukiullit aamma saaqqusersorlutik ingerlallutik. Maannakkullu Maligiap dommereqarfimmi tassa naliliisartunut paasiniaavoq massakkut qissaakkikkut qanoq ukioqatigiiaat inissisimassanersut iluamik paasiniarlugu tassa akuleriiaarnissaat paasissutissiissutigineqarami qanoq akuleriiaarneqarnersut paasiniarpaat. Tassa paasiniaagama suleqaannaminnut assooraarput. Takormiini siilaareerlutik aallarteriaannanngussuusi naliliisartut piareerpata. Una tissukarnarilaaramikkit aaqqilaariarlugu. Aa, tassa oqaatigileruttorlugu. Aaqqissuisuninngaanniit naliliisartuni akisussaasut maanna kattuffiata koncerterianut aggeqqulaarpugut pissarsiarisinnaannginnatsigit. Maligiaq utaqqerujoornitsinni. Tassa apeqqutigerusunnarpoq soorlu uku naalilerunik naalerutsai Norsaq atortuilu allat. Kia kikkunnik sananeqakkajuttarpat, inuttaasut namminneq suliarisarpaat imaluunniit qanoq ullumikkut kikkut qanoq suliaqartarpat? Ukua angutit angutaanerupput, oqaraanni immaqa 15-ininngaanniit qummut amerlanerit namminneq sanasarpaat. Kisianni aamma ilaqartarput soorlu ataataavat aataavalluunniit qajartortarsimaguni aamma taakkuninnga sananeqarsinnaasartut, taava aamma meeqqaminnut sanaassisarput. Tassa Unaaq, saaqqutit assigiinngitsut piniutit tallimaapput. Tassa Unaaq, Anguigaq, Nuffit, Alligaq, qanormaa. Qaannallu Sapia. Taakkua tallimat iluanni Unaaq atorneqartarpoq tuukkartaqartinnagu. Tassa Unaaq ilumooruni piniutaalluni tassa tuukkartaqartussaavoq, taannalu tuukkartaa tassa allunaaqartarpoq. Allunaarlu qaannamut, qaannap siuatungaani asallumut imuneqartarpoq. Asallumiillu avattamut ingerlaqqittarluni. Taavalu tassa naakkiarnermi naalita eqqorsimagaanni tuukkaq piniakkap iluanut pulagaangat avataq iginneqartarpoq. Taamaalilluni tassa piniagaq annaannginnissaa isumannaallugu suli Avanersuarmi taanna atorneqarpoq. Piniarneq qilalugarniartuni. Kisianni uani unammersuarnermi tuukkartaqanngitsumik Unaaq atorneqartarpoq. Assersuutigiinnarlugu qanoq naakkiarneq qortutiginerluni. Tassa eqqaamaniarpara ima tuukkaq uumasup iluanut pigaangami. Taava sanimut saattartoq. Amip iluani tassa anillaqqissinnaajunnaarluni. Aap, tassa tuukkaq ulutaqartarpoq. Ulutaalu ipittuugami, tassa piniakkap iluanut pulasarpoq sannikarlunilu. Qeqqatalu nalaaniittarpoq tassa, qanormaa, pituffia. Taannalu sukakkaangat tassa piniakkamut, qanormaa, qanoq taassavara. Katassinnaajunnaarluni inissittarpoq. Taamaalilluni tassa allunaaq taanna avatamut ingerlasoq malinneqarsinnaavoq piniagaq sumut ingerlanersoq pueqqinneranilu tassa saaqqutit ilaanniittoq Anguigaq atorneqartarpoq naakkiarnermi tullertut. Kisianni uani unammersuarnermi assersuutaannaasutut Unaaq tuukkartaqanngitsoq tassa atorneqartarpoq. Aamma maluginiakkatta tassa Norsaq naakkiarnermi atorneqartarpoq. Norsarlu taanna assaannarmik naakkiarnerminngaanniit pingasoriaammik, imaluunniit tallimariaatip tungaanut ungasinnerusumut naakkiarnissamut taavalu naakkiakkap toraajunissaanik aalajangiisuusarpoq, sungiussilluarsimasullu pikkorissorujussuusarlutik. Soorlu ukua Avanersuarmiut suli qilalugarniartartut assut pikkorissorujussuupput naakkiarnermut. Toraajuneqqusaannermut aamma peqataasuuguni tassa nakertorujussuussagaluarput. Uani. Siulleq tassa aallartinnialerpoq. Paasiniaagavit tusagaqarput kikkut qanoq aggulussimasut imaattulernersut. Aap, tassa imatut ilisimatinneqarpunga, utaqqisaqattaanngikkaluarluni piareersimasut ukiut tulleriiaanngikkaluarlugit naakkiartinneqartassasut taavalu immikkut allattorneqarlutik. Taamaalilluni utaqqinannginnerussammanngooq. Aakat. Aallartilluinnalerpugut, aakannalu utoqqartaat Ilulissarmiut John Jensen. Aamma taanna assut pinertuvoq, tassa aanaartoornikuugaluarluni suli qajartorpoq. Aamma assut nukittunaartarpara, takunerillu tamaasa killitsinnalaanngitsuunngilaq Johni. Naak tamakkiisumik timini nukinilu atorunnaarnikuugaluarlugit suli pisinnaakasiummat sulilu qajartorluni unammeqataalluni. Aamma taamaattut inuit assut ataqqinartarput. Tassa pimoorussillutik. Aamma meerai erngutaalu. Aamma unammeqataapput. Tassa Aqqalu ataatagavaa? Naa, unammitsoq, Maren Jensen. Maren Jensen, aa, aa, aa. Kinguliaatigut una eqqoriaraluarina. Aa. Toraajuneqqusaarnermut naakkiartoqaleraangami arnani aappalaartoq Puttaqut naffertinnagu naakkiartoqartassaaq. Tassa ilisimatinneqarpugut kanna Puttaqut nallertinnagu naakkiartoqartassasoq. Takusinnaasatsitullu aakanna Tiorni toraajuneqqusaaffissamut ingerlavoq. Nuannarilluinnarsimava? Suu, tassa aamma uummateqarfigilluaramiuk qajaq Tiornip. Ii. Pakkaa immamut misussinnaavoq. Misunnagu misussanngilaq aammalu paatai misussanngillat immamut. Naakkiarneqqortusaannermi misunneqarsinnaapput una pakkaa immamut. Tassa una imatut qiviaraanni assersuutigiinnarlugu Tuukkaq, Tuukkaminngaanniit aallartikkutta. Tuukkaminngaanniit ammut ingerlagutta tassa Igimaq. Igimarlu tassa unaap qaataanut tunngasarpoq. Taavalu ukua Tuukkalerfianut saggutaa Sukassut, Tigorlaa, Kakasaa, taava Norsaq, taava ilai aamma unaat suluusaqartarput. Taakku taaguutimininnguit taajulaaginnarpakka. Aakanna perialersoq 49. 49. Tassalu Niviaq Abelsen Knudsen. Aamma qangali taanna qaannaminut ikereerluni piareersimagami. Taannalu 15-17-inik ukiulinni unammisuuvoq. Niviaq Abelsen Knudsen Qaqortuminngaanneersoq. Soorluuna. Taanna. 7 meteri missaani, 6-7 meteri missaani naakkiartoq. 6,5 meterilluunniit missaa erinerpaa. Niviaq Abelsen Knudsen Qaqortuminngaanniit taanna 15-inik 17-inik ukiulinni peqataavoq. Toraajuneqqussaaffissamullu ingerlalerpoq. Ukua aatsaannguaq taajukkakka tassa unaat piniartup qaannaminiitittarpai qanga imatut taaguuteqarput Taqqarmioq, Sanarfit, Nuit, Nuffit, Alligaq, Anguigaq, Unaarlu. Tassa taakku tallimat assigiinngitsut qanga piniartup qaannamik qaaniitittagaat. Taava aamma Asaloq. Taaguuterpassuupput assigiinngitsut taagorsinnaasagut. Aanalu Niviaq toraajuneqqusaaffissamut naakkialerpoq. Ai. Ata. Avataatungaanut tuppoq. Uani arriillisinnerani aamma takusinnaavarput. Naakkiarnerpoq tusaanermut tullia piareersimasoq periaannassaaq. Isaaniugut kina piareeqqanersoq. Soorluuna Inga 47-mik normulik periarpasilersoq. Taannalu Nivi Dalager. Dalager Larsen. Aa, taannaana uani allannerlulaarsimamikku. Qaqortuminngaanneersoq aamma 15-17-inik ukiulinni unammeqataasoq. Perialernermi aamma qanoq sukkatiginerluni apeqqutaasinnaavaa? Misilittagaqarluartut sukkasuumik, ai, aamma naakkiajaartorujussuuvoq. Taamaalilluni naluara naakkiarnera atortinneqassanersoq suli puttaqut tikinngingaatsiarlugu naakkiajaarami. Naliliisartut qanoq nalilissanerpaat. Immaqa aamma misilittagaqarfigilluarsimagunanngeriaramiuk naakkiarnissani. Aap, tassa naakkiarnera soorlu atortinneqarpasinngitsoq naakkiajaarami. Tassa una puttaqut aappalaartoq oransiaq. Nalliliivikkuniuk aatsaat naakkiartussaagaluarami sioqqutingaatsiarlugu naakkiarami. Massakkut toraajuneqqusaannermut ingerlaqqippoq. Uani Niviaq asaloqanngilaq. Kisiannili unarrerfeqarpoq. Taqqanut ikkuttakkat. Tassa erseqqissaassutigineqarpoq kanna oransiaq. Qaangerneqassanngitsoq kisiannili sioqqutilaarlugu naakkiartoqarsinnaasoq. Aana tulliuttorlu aana piareersimarpasittoq tassa aallarpoq startnummer 44, Dorthea Møller Frederiksen, aamma Qaqortuminngaanneersoq. Taakku ukioqatigiiaat 15-inik 17-inik ukiulinni Qaqortuminngaanneersut pingasut tulleriiginnaat periarput. Unalu. Aamma naakkialerpoq. 5 meterit missaat naakkiarpaa. Aamma sioqqutsilaarami. Sioqqutsilaaqattaaramik. Kisianni ajunnginneruvoq una atortussaanissaa ilimanarpoq 5 meterit missaat naakkiarpaa. Tassa Inga Puttaqut aappalaartoq. Nallertinnagu naakkiartussaassaaq takusinnaasatsitut. Ai, soorluuna 25 pointi. Suu. 25 pointerpoq. Tassa qeqqaninngaanniit 100-uugami. Taakkulu ammalortut alliartuaarnerminni pointit milliartuaartarput. Taanna ilaminut-ngaanniit ajunnginnerusumik naakkiarpoq. Tulliuppasittorlu tassaavoq Katja Thomsen Ilulissaninngaanneersoq. Katja Thomsen, Ilulissat. Eqqaamanerlunngikkukku takisuumut paarrunnermi tassa ippassaq taanna aamma pissartanngorpoq Katja Thomsen. 15-ininngaanniit 17-inut ukiulinni. Taanna anguingaqarpoq. Naa, unaaqarpoq. Anguigaq igimaata nalaatigut ipuligaqartarpoq. Suli, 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 suli. Imaluunniit anguigaq ipuligaqartarpoq. 9 meteri missaa, 6 meteri missaa naakkiarpaa. Naakkiarnerulaarpoq siulimininngaanniit. Pissanganassaarlu toraajuneqqusaannermi qanoq toraajutigissanersoq. Takusinnaasatsitut Katja tassa asaloqarpoq. Una siornatungaaniittoq tassa asaluuvoq. Taannaavorlu tassa tuukkaminngaanniit allunaaq tassunga imuneqartartoq. Tassanngaanniillu avattamut ingerlaqqittarpoq. Tassa iluanut pulanngitsoorami 0 pointersimassaaq. Nadia Enoksen. Massakkut startnummer 51, Nadia Enoksen, Nuumminngaanneersoq perialerpoq. Taanna unersorfeqarpoq. Ai, siusinaangaatsiarlutik naakkiartoortaramik. Kisianni taamaakkaluartoq soorlu 1 meteri missaani naakkiartoq. Naakkiartussaq tullia piareersimasinnaavoq. Tassa malunnartumik kinguaattoornerput naliliisartoqarfimminngaanniit aqunneqarluni sukkasuumik ingerlapallatsinneqarniassammat piareersimasut naakkiapallatsinneqaqqittaarput. Taamaalilluni piffissarujussuaq atorneqannginniassammat. Aajuna. Yes. Qaangilaannguatsiarpaa aappalaartoq. Aap, tassa. Takujuminaakkami uanngaanniit, ja. Ungasilaaratsigu. Assiliissutillu inissisimanera aamma nalinginngeriarmagu. Kisianni atortinneqassaguni tassa 25 pointissaaq. 25 pointertussaassaaq. Soorlu una massakkut perialersoq tassa Johanne P. Tobiassen. 50-inik qummut, 50-inik 59-inik ukiulinni peqataasoq. Qaannat Kattuffiata siulittaasua. Tassa paatai imermut attuumanngivittussaapput uku periarnerit atuutsinneqassappata ilaa. Tassa taama oqaatigivaa aallartinngilaarnerminni. Soorlu una 5 meterit missaa, 5,5 meterit missaa naakkiaraa. Toraajuneqqusaaffissamut ingerlaqqissaaq. Sooq qajaa kusanaq. Tassa suu uiata qaanniaa nuliaminut, nuliani qajarissaartippaa assut. Aamma ukiorpaalunni ernini tapersersorlugit taamatut qajarissaartittaramigit Pavia Tobiassenip ukioq manna peqataanngikkaluarluni Qajaq Nuummi siulittaasoq. Ala. Tassa 0 pointerpoq. Tullia piareeqqasoq naaffiarnerportusaarnermut periartorsinnaavoq. Ilisimatinneqarpunga. Johanninngooq nammineq unaani unaaliarivaa. Tassa ilisimatinneqarpunga aamma kanna umiatsiaaraq. Takaninngaanniinngooq aappalaartut erfalasut kivittarpaat aappalaartuuppat atortussaatinneqarani. Taanna aamma maanngaanniit ersinnginnatsigu maluginialaassavarput aappalaartumik. Uani ersikkami. Una angallat ima umiatsiaaraq aluuloq. Taannaasimassaaq. Qujanarlu paasititsisunut. Miinas Enoksen, naaffiarnerportusaarnermut periartorsinnaassaaq. Niilas Enoksen, Jakob Peter Paninnguullu ernerat Nadiap aqqaluaa. Niilassi meeqqani peqataavoq. Startnummer 30. Niilas Enoksen, 2015-imi inunngorpoq. Tassa qulini 12-innut ukiulinni peqataalluni. Takannalu anaanaagata Paninnguaq Olsvig. Eqqaani malippaa. Ai. Puttasoq orangia nalleraanni, nalliliivikkaanni periarluni meterit taakku immaqa tamakkerlugit pisinnaaniassammata aajuna angoqqullugu ima ilitsersuuniarpasippaa. 2 meteri. Erfalasuaqqamik aappalaartumik takunngilanga tassa ajorsimarpasinngilaq. Ilumut allamik angallateqannginnersoq takuniarlugu. Aap. Ja, allamik soqanngilaq tassa takannaasimavoq. Atortinneqanngilaq erfalasuaraakanna. Qullartinneqartoq takusinnaavarput. Sofia Rosa Jakobsen Qaqortuminngaanniit piareeriaruni naakkiarneqqortusaanermut periarnarsinnaavoq. Puttaqut orangia aakannaveersaaginnartassavarsi. Sofia Rosa Jakobsen, sorpa? Qaqortuminngaanniit. Kiarluataalaavippoq. Soorluuna 7 meterit missaanni maanngaanniit takusinnaasatsinni. Naakkiaraa. Sofia Rosa, inga aappalaartoq. Toraajunerpusaanermi taanna tikitsinnagu naakkiassaatit. Aappaluartoq, aappaluttorlu puttasunut peqarami paatsiveeruppasippaa sorleq. Tassa aappalaartoq una ungasinnerusani nallertinnagu naakkiartussaassaaq toraajuneqqusaaffissamut. Soorlu una. Qorsorpaluttuuvoq. Erfalasimaalluni. 25. 75. Aamma pointi missaaniippasittoq. Paasilluarniassavarput useraatioqarpoq, uraatiorput ikittuugutsigu immaqa paasisaqarnerussagaluarpugut. Useraatioq nassariga. Ria Josefsen. Ria Josefsen tassa 18-ininngaanniit 19-inut ukiulinni peqataavoq Nuumminngaanneersoq. Tassa piareersartussavagut nukappiaqqat niviarsiaqqallu quliniit 12-inut ukiullit. Niviarsiaqqat nukappiaqqallu quliniit 12-inut ukiullit piareersarpuagut. 8 meterinngajak. 8 meteri missaa. Paasitinneqarpugut tassa Igimaa siulliulluni tuttussaagami Noah. Imatut manissumi tumma tassa atortussaatinneqanngilaq. Tassa assersuutigissagaanni soorlu piniakkami naalissagaanni taamatut unaartukkaluaruni. Imatut piniagaq annerusumik susinnaannginnamiuk tassa Igimaa siulliulluni tuttussaagami. Qujanartumik paasitinneqarnerput malillugu kanna umiatsiaaraq aamma maluginialeqqavarput massakkut aakakku erfalasuaqqat qorsuk aappalaartorlu paarivaa. Pissanganassaarlu qanoq nalilissaneraat. Atuuppoq. Ilaq. 5 millionimi uterteqqinneqarsinnaaguni takutillugulu. Immaqa tassa uaguusussaassaaq dommerinut nalunaartussat. Skærmeqaratta. 5 milliortut uterteqqissinnaagussiuk. 75 pointi. Dommereqarpit, dommereqarpit. Aallakaatitsisuni 5 millionit takusinnaanerparput sumut tunnersoq. 75 pointi. Tassa qeqqatigunngooq qeqqa eqqorsimavaa. Aa. Pointerivaa 400 point. Aa, aa. Oqarputit ikittunnguinnaq ilaa. Imaluunniit qaqutinngornerusoq. Aa. Atunngitsoq. Aappalaartoq. Arfalasuaraq pullarneqarpoq, tassa atortinneqanngilaq. Paatinigooq tutsitooramigit. Taamaalilluni toraajuneqqusaanera atortinneqanngilaq. Iiput. Anillattoq. Ajaararsuaq assuinequnarpoq. Tassa Paaraarsummi unammisoqartarami meeqqanik. Uagut tamaanngaanniit takorpiaavinneq ajoratsigit. Aakanna nuisoq inequnartorujorujorujussuuvoq. Atagu kisitsaatigut kinaanersoq. Ivalu Dalager Larsen, 27. Taanna. Ilumut taannaalerpoq. Takuinequnaq aana. Qajaarannguaq. Pakkutalerluni. Inequnaq. Takku. Tassa iluamik taakku periartarami pikkorik. Periartorli. Allamut saappoq. Aakanna. Nueqqippoq. Sarfeqqalaarsorpasippoq. Ilumut inequnaq. Pikkorik. Aqarniaruk. Naa. Usuusani. Angilaannguarlugu. Angitsiassaaq. Tassa ukua qaannap nuui usuusanik taaneqartarput. Taaguutit tassa ulluinnarsiutaanngitsut aamma ilagivaat. Ima Qajaq pillugu meeqqat atuarfianni ilikkakkamik siulliit ilagivaat orsuusaa. Qajaq titartarlugu aqqi allattorlugit atuarfiup silataani nivingasussanngorlugu meeraalluta immaqa una niviarsiaqqatut angitigipajaarluta. Uummannap Atuarfiani, Edvard Kruse Atuarfiani suliaqarnikuugatta. Ilannguit eqqaamalaarpakka. Qungujuppoq, takkinequnaq. Malissiornini nuannarivippasippaa. Piuminaq. Tassa sulitinimukarami silammut sarfartupilussuuvoq. Tassami saavigutipallassimasorujussuuvoq. Tissukapallattarami sukkasoorujussuarmik uninngilaarsimagaangamik. Tak, periaqqilerpoq. Periaqqilerpoq. Naa, tak. Tassuunakkut usuusaganni qaangilaannguatsiarlugu. Suussa. Tassa inissittarnera ilikkaavissimarpasippaa. Joo. Sungiusarsimarpasikkami nalornisigerpasinngivillugit Norsani ikkuttarpaa. Saamiulluunniimmi inequnartorujussuarmik. Naa. Ii. Malinnaaviginerani periarneq tannerpaaq massakkut. Aallakaatitsinitsinni meeqqat isiginnaannginnatsigit malinnaaviginagillu assut alutornarpoq meeqqamik takulluni aamma. Assut. Taakku Paaraarsummi unammisut ingerlanneqaramik. Uagullu uani issiagaangatta naammassereersut. Uagut naammassarluta. Suu. Alakkarnissaanut periarfissaqangaarnata. Inissittaramigit. Iluaqqeqqeqqinnaa. Patittoorniaqinanga. Ippernapeersikkaangat atingajaavittaarma. Naa, naa, naa. Periartarnera. Ee. Naa, ulluni. Taamatut nallakaasattarluni. Tassa taama periartarpaat. Aap. Ulluni qummoorpaa. Naa, ulluartaramiuk. Qanoruna ateqarnerarit? Ivalu. Ivalu Dalager Larsen, Qaqortoq. Tassa Piareeruniassaq periaqqissaaq. Taakku. Aa, taakku. Aap, tissukaasimavoq uungarujuk. Piareertussat tulliit immaqa utaqqivagut. Nå, usimaakakku ila iluarseqqaarniarneraraat. Aap. Uuttuutitut inissitat uku. Niku ilanngualaariarlunga uanga. Naliliisartut arnat pereernikuunerlutik. Maannakkut. Kununnguaq. Naalaarpit? Aap. Nalornilaarlunga massakkut suna utaqqinerippput paasinialaarput. Qinngutinik aallerniarpoq. Rosa. Ukua allat piareersimasorasut periaannartussaagaluarpat? Paasinngilakka. Ukua allat maani piareersimasut, misigisimasut periaannarsinnaagaluarput ilaa? 10-12-it ingerlakkusukkamik. Aap, paasivara. Tassa puljini 12-iup ukiullit itinniaramikkit soorlu uku piareerteqqaarniarpasikkaat naliliisartut. Aamma taaliarpasi ila. Taasaqattaaraluarpasi aamma. Ingasaaq. Annguuppiaqqat niviarsiaqqallu qulinit 12-inik ukiullit piareerpasut tulleriiaartiinnarneqassapput. Piareertut iuleriiaakannerlutik paarsisoqarunillu immaqa suaalaartarlutik piareertinneqarlutik tulleraartumik ingerlassagaluarpugut. Tassa naliliisartuarfimminngaanniit ikilisimatingaarpugut. Niviarsiaqqat nukappiaqqallu qulinik 12-inik ukiullit piareeqqasut naakkiartinneqaannarsinnaasut. Tassa aamma maannakkut KNR1-imi aallakaatitsinerput tamaanga killikkallalerparput, kisianni aallakaatitsinerput suli ingerlavoq. Tassanilu KNR2-kkut maannakkut aallakaatitsinerput nangissagatsigu. Tassa KNR2-mut maannakkut nooriarussi unammineq ingerlanneqarnera malinnaavigisinnaavarsi.